Ac mae yna un gyfrol Gymraeg o'r 90au sy'n sicr wedi profi ei gwerth. Ac mae'n bosib bod yna fwy o bobl yn troi at y gyfrol yma na'r un gyfrol arall. Mae hon yn gyfrol fawr. Geiriadur yr Academi. I fi, Geiriadur yr Academi ydy llyfr pwysica nid jyst y 90au, ond y ganrif ddwytha. Os gennych chi'r geiriadur, mi fedrwch chi sgwennu rhywbeth yn Gymraeg achos mae gennych chi'r eirfa. Mae o di mynd yn rhan o dodran rhan fwy o swyddfeydd lle mae'r Gymraeg yn cael ei defnyddio fel y ddesg, y cyfrifiadur a'r gadar felly. Mae'r un mae'r bwysig hynny wrth gwrs allai chi stern yma neu ddefnyddio fel bwr o ran i'n seis. Cyfrol Bruce Griffiths a David Glyn Jones sy'n cynrychioli y 90au. Geiriadur yr Academi neu y Bruce. Mae hynna hefyd yn arwydd mael o bwysigrwydd llyfr. Os di'n cael ffug enw neu llys enw, dwi'n meddwl bod hynna'n arwydd go dda. Mae'n arwydd hefyd bod bobl ar y cyfan yn meddwl dipyn ohono fo. Dwi ddim yn meddwl y dyla gwaith ysgol haig mawr fel David Glyn Galian wybyddu chwaith. Oherwydd mae enw'r ddau o'n enw ar y clawr. Ond Bruce di o'i mi, de? Bruce, mae pawb yn alw achos Bruce Griffiths ydy un o awduron y geiriadur ac fo sy'n cael y clod i gyd a bod gennym enw mwy anghyffredin na David Glyn am hynny. Dwi'n meddwl bod hi'n adlewyrchiad o'r newydd i gwyddoedd i'r Gymraeg yn ystod y 90au. Geithon ni ddeddfa'r iaith yn 93. Hynny yw, beth bynnag oedd pobl yn meddwl o'r ddeddf, mi oedd hi'n golygu bod mwy a mwy o gyrff cyhoeddus yn gorfod defnyddio'r iaith a rhai sefydliadau preifat hefyd. Felly oedden ni angen gwybod mwy o sydyn beth yw shopping trolley neu beth yw grocery aisle neu ta beth yw e. Mi ydyn ni'n gwybod i'r rhwyddhau'r ffordd ar gyfer y broses yna o ail o'r seddi'r Gymraeg fel iaith gyhoeddus. Ond wrth gwrs mae'r geiriadur o'r Academi hefyd, dyma'r dylanwad mwyaf bellach ar eirfa'r Gymraeg. Mae o'n eiriadur da oherwydd bod yr golygydd yn deall beth ydy gwaith geiriadur a na nid un rhestr o eiriau yn cyfateb i rhestr arall ydy o. Y peth difyrra am y geiriadur i fi yn bendant ydy'r ffaith bod o'n cynnig amrywiadau rhanbarthol ar y terma Cymraeg a'r iaith lafar a'r iaith lynyddol hefyd. Dwi'n mesur gwerth llyfr o'r golwgs arno. Mae'r golwgs ar hwn yn dangos faint o ddefnydd sydd wedi bod arno fo. Dach chi ddim yn siŵr o rywbeth, dach chi'n mynd i edrych, dach chi'n mynd i ofyn i Bruce, a dach chi'n gwybod os diolch yn Bruce, mae hwnna'n iawn. Os diolch ddim yn Bruce, diolch yn bod. Ella bod ti'n gabledd ac yn ffolineb cymharu bwysigrwydd o a Beibl William Morgan, mae hynny wedi cael ei wneud yn y gorffennol. Di gymar, di gyffelyb, heb i ail, heb i fath, heb i debyg, di hafal.